مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willaui, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya, sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi, NU sebenarnya itu kan empat. Yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memeng. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasale te kunue, napasale bismillah, napasale baca doa salamae, napasale doa bersamae, napasale istighosah, yasinange napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengi bikin kekacauan. Nah, makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, tapajokka bani, pajamotu gora ko cau. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Ini mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya, karena kita punya dalil. Nasaba iyatu agama ya, Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda, menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi, taniaka mujtahid. Yasengnge mujtahid, orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat. Nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutane Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu ya ampai, Pak, de ubarani. Ya, ko engka anu, makkeda menurut Imam Syafi'i, maksud menurut gurutta Kali Sidenreng. Ero gurutta Kali Sidenreng, pendapat matu Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makkeda. Gurutta pau itu, lo nutane, itane gurutta, nakkeda pendapatnya Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangi maggosip, nabangkerro. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, itu okko agama de' namagampang. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat emang kamu ega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de' tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tetap tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tetap tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tetap ibaca. Itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Ternyata salawat sukku iya tu. Apa de'pa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, yalai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iyatu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. Le, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangngi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri iya amalkangngi manennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak Bu. Jadi kedidi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kali to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake, mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkeda bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iya tu nasuroki baca tau panrita, ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona te ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de name moto te. Iyanatu biasa makkeda campa i mage niala gaganna. Iya mi tibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Ah, iyanaro ibaca itu salawat pokok. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Ah, iyanatu ibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Ah, itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampe to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu. Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya ko engka tau makkeda de gaga dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro. Makkeda magala memang tima baca gurutta biasa, bahkan makkero naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu na amalkan tauwe, insya Allah de na kekurangan anre. Aja tamasela makkeda engka de na ganna ase, de na ganna, ganna insya Allah. Cukupkan. Iya ko kui pesantren na amalkan te de na paja tame tu dalle'na tu sikola. Iya. Itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, ya sering mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, yasengnge paccekli sera lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko na amalkan itu, insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Barakahnya itu salawat burda itu. Tabala mana moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren peloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrina. Nah, itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Ke 1000 santrina. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Iya. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, po, koro manyameng memang. Cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi, iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro sini desa. Pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat e, okko coppo bolana itaro. Lebbi 20 towa koro sidi desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bango ko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanya tuh, iya. Cuma ini ko kampotta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, rangka topa toli manenna, manenna. Kan begitu. Iya. Jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz naukkomi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, ma okki dare'na magguru, mattangangngi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. Dena nalo ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko di pondokna. Ka makanja tu iye. Yo pui di masyarakat ta iya namo di corongnge nali, nasaba demo pada magingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iya miko tau de nangka anak pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro ba majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de najjenne. Iya to ko tau de na mabiasa. Ina iya pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Asa de na me matinro mata. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkada passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Kan begitu? Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS ko engka le mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja saddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau koe pasae sadde nonro roppoe. Biasa ki runtu tau sadde nonro akkabeang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga tabbu paga, maparato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Makiro. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru pasaddi te menu di makkada desa di kampungna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kada massu mappengajian maga. Mega ni makkada palinga-linga, makko mo tu matu darah paja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkada, oi marejjing, de, bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Maka harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tetap engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Ini mani, keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, dega cau, nangka si masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa ukun rupaga. Asa namu iya tu ramalangnge sa dipanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlian ta, istilahnya kega menyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya. Makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkada pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkada pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikiri. Iya, tapi iya idi bareppae, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyanu riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni sibawa pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidakka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha mani tassidakka, dena. Sisala, namo 10.000 tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira. Jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni. Namo dena mega. Yang penting rutin. Cuma engka mi pesenna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa iya 70.000 namo 10.000 siesso makatore. Tapi kan banyak juga toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda engka. Tidak, yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tellau salah, napalettukangi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccilimi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang lampe sunge, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapiti baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Nah, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha. Iyana riaseng pagi. Iya jaja takkeda cedde laleng itu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi itu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Kan makkiro. Jadi itu penting. Iya ko arewenni assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang at-Taubah. Iya. Pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, ketugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko to atama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggu, de natama. Tapi toli maseleng. Engka to makko tu cama tinro matanna. Iya, toli liu, toli lala matanna, iya namega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettangi tama nappasa'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya to si ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akkapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu barakah. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, oh, maddojaki. Tapi Alam Nasrah, gitu, Al-Insyirah. Palakmo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikkiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Iya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Perbanyak membaca Al-Insyirah. Tale panguppu aga. No? Pa engka to tu tau malangganang ero. Iya nalena mancaji mateppa Alam Nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkedaki pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyase'i pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewwa-sewwa. Makanya iyatu ampe to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampe makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anana manre tappa nabampa limanna. De pura-pura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma shalli ala," makkeda ponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iyana pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iyana talaten mo, insya Allah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya. Engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantren ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru e, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namanya tu aronewe. Siba makkunrai ka de napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliweng iya tu mapeddi mana lelena. Pa itu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkalamani tu. De na mega bicaranna. Pak magai, matakkoni manenna. Iya ko mitai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang itu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliweng iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De, aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangeng memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kayu disuruh jaga ini. Lisannya dengan syahwatnya. Kayak suruh jaga iya tu. Itu ampe ko makkeda ko meki tama suruga. Magampang ladde. Na appa mi nasurongi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnae. Sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu itu mi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De tu ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kayak itu nasurongangi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak, itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loro, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pui di aroane ka de gaga masalah. Betul? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, nasa loro pi ko baji. Pak sisambungi, de nakkoro, yasa sisambung, maccanne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajang-sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Oh, mega. Ya ko, kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, ya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko ni ro sempajangnge nasalaiye. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Ya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carana jama e, assempajang loro ki, ya ko tama loro, bere jama ni jo sempajang loro, pura ki massempajang loro, akkade siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna mako siro, assara matu mako to, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 napa paja? Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat, itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja na musalaiwi. Panenungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya apa gampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda, "De, pegaini sempajang sunnah tu menutupi kekurangannya." Tapi ya kiro nak pendapat pertama nasa, de je na meja aja. Mana kaji sunnah e tutupi wajib. Tette i tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda, "De, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, Qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja tosi tasalah paham. Asa aja nape wassempajang lao pa umrah matu napa silawang ba. Makkunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya, ada ya. Saya kalau umrah Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa meni. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakalima ni lao. Iya, dena na hebat. Jadi bukan dena na hebat. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo itenrekang umrah, taperrani cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, de ka tambahanna. Tapi iya ko tapatama, okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolonga manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo de tamate. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ka tau manang okko. Hah? Iya. Iya na de, ne di nawa-nawai ada takenroki. Coba gare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matana niala darana. Iya. De pernah tau mate, ya apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkiborang memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme nattehele maka tanre tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi, namo siddi mi jendela tatuju. De tu nakkeda ciddi pa masigi yakkibua de. Karena yang penting engka batutta maddekke, iyanatu ampai iyatu Yahudie, mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan engka tu Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta maccuri lo, aga jero istilahna kombe. Riolo makkeda te kombe. Toli maccuri, maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to naseng kadi tulaba, kadi tulaba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi, memang kolonna. Tu Masjid Quba. Kan de pernah dapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbere. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Dia nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Gitu. Gitu. Jadi, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulu maneng ero padangkangnge Yahudi ero nasa rempai batu. Aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batu ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batu naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Ah. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaikae. Makkeda malaikat Malika, pajagana neraka, nasa, isa neraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa suruga iya. Nasa de, na iyana panrasa-rasa, Nabitta na iyana rempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Ini nappangewang malaikat itu. Iyanatu na iya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balega ini, nah, iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okkoe to, rempa ni Semmeng, rempa ni Batu Cella, rempa ni Kessi, rempa i Tehele mata najaji. Makkomi tu sitongenna. Jadi, kadde ni rulle dipatettong, de rulle mappagguru ko pesantrengnge, jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonroi te tuli jala pahalana. Makkomi to, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Puang, untuk ummakku 60 na 70." Aja na malampe ladde. Apa mitaui ko madosaki na mega ladde dosata. Apa iya ko boto ite nennami pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Apa de na nulle lari. Iyo ko umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nanna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Pai ko ka tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Enneng pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, sijangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jang. Matinro siki kosoi tette 1. Tette 3, berarti 5 6 jang. 7 8 jang. Kali ni gare enneng pulona taungnge. Ih, nasiagami wettutta massempajang. Sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Kalau niala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isya 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jama tinro. Mega megangnya tu tinro tania sempajatta. Manre sijang. Maggosip 2 jam. Ih, magani kega nami dannuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellu rakang, gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga. Ite, bettuanna dene rulle ladde pasukku iyaro. Iyana tania pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongnge tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabageang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, aserana pulo nare muala. Taronga 10 are. Sininna sele na patama maneng apa sigi. Patama maneng apa pesantrengnge. Tamanga guru sikola. Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, tania urusatta. Kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. Nangka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memang na. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kadi kirimangnge lettu, nasa lettu dikirimata. De natalipongi iya tu. Manassa tuoki iya. Padahal ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkaikku, iya, de nemu lakkai. Mateki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkaikku, de gaga iya tu. De gaga mettari lakkainna ko bolana ko mate tellumpenni. Siwenni tu nasalemma dipakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko gennani limampuleng nanontong napele karto micawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakenga kaya, Bang. Enri melo lo de tasalai lino, eta tuo mo pasti mate. Makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawatta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pa iya si mega wita makkokko lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na taliwa, namo docci lima, ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jakkeda, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Tadi pole benre engka nyokko lala su monrotona. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Iya, alhamdulillah. Iya, ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga yang lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde itu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi la ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de natagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, na saya de naulo anu, make ketau makko tu, woi, suro lo mabbere jama na sae, nakenna ka asam urat, tapi iya ko lawi jala sia so maddemme de namarigaga. Itu lo mallanra de namarigaga. Karena gere asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi, na sempat dilakka, de nulle rokok. We, loi mabbajasi sipolosso de napaja tuli makkalicua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2.000, maega niaro, tau madodo teppe ne tu. Engka dina 500 sebbu nasa, maega niaro 2.000 e. Iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde. Jaji okko mitu teppe e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppe e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe e, mariama to sabbarana. Engka tau cedde-cedde maneri, bosisi, sarasi, awe, awe. Namakiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppe e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda wi, maperratto anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu. Iya, karena memang teppana teyasei. Ya begitu. Ya jaja takkeda kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppe. Jadi ko makanja i teppetta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasangi, dalam satu hari jangan alpa mangaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, tite Quran. Engka tu barakakna ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye? De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalaggai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana, tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakakna Quran. Ilo memati, makkeda, "Pottajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Korang. De nalegai Puang Allah Ta'ala tu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mengaji ka Ustaz. Ula ka kacamataku, kabur ko kacamata ka. Tapi iya ko jokka ka upake kacamataku, itu luar biasanya itu. Kamu barakakna Korangnya itu. Tabaca namo de na mega, Bu. Aja mo nakkeda siddi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya? Baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambu si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung mi nappa lettu, 5 taung toni. Iya namari gaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewa. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makkeda mappatamma Korang itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbinnas, nappa rewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma ka makkoro. Yo, biasa ko mappanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Korangnge nalettu, parewa si, nalettu, parewa si. Makkiro. Kemudian, kapala Korangngi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Korangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu. Apalagi manyamani makkokkoe engkana HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan engka Korang ko bolata. Itu. Jadi elliki Korang, nitaro ko bola. Apa iya tu Korangnge nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa dibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Maneng kade petati tellu ni, Bu. Ini kalau pare-pare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Ananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala, tabacai Wadduha gi la yawa tapannanungang. Apa engka to tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adab. Iya. Tuh, barakkana Korang itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang Sohibul Wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب. اعتماد عليك يا الله. استشفاءك يا الله. وبحق جاههم عند توافق البأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا، إنك أنت الشافي. أفك البأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله على الإندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن عبادك الذين يا الله مسوا في الأرض هونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. يا الله، يا الله، يا حق، يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام.